Yho, kuthiwa waze wazifaka uMakhwela sana uzawuba yi-baby making machine katata uMusa Mseleku emveni koba sibonisiwe i-preview yento ezawudlala kuThando Nesithembu. Molweni, ndanamkela kuMamgobhozi TV. So ke sibona utata uMusa Mseleku ekunye noMakhwela bonakala ke bakwi-guest house or B&B whatever loo nto iyo. Kwathiwa yho, hayi usamke sana inoba zonke ezi ndawo zotyelela i-B&B or hotels i-Wi-Fi uthi nobe inyathela ibe seyingena ngoba kaloku badibana khona notata uMusa Mseleku abanandawo yabo bahambe bencuchalaza. So ke tata uMusa Mseleku simbona ethetha noMakhwela emxelela uba le family yabo bafuna uyakha izoqiniswa bubukho babantwana. So ke ngoku bayafuneka abantwana, kuzawufuneka kukho abantwana. Into yenzekayo ke uMakhwela yena simgqibele esithi ewe wayivile le nto yevision katata uMusa Mseleku yabantwana bayi-20 yena ngekhe akwazi ba ayofika apho, and bebethethile ke naye umntu wakhe kwacaba hayi noko akasekho lapho ngoku. Nanku ke kodwa tata uMusa Mseleku ngoku esathetha uba uyafuna abantwana. Bathi abantu yho waze wazilaya uMakhwela uzoba ngumntu owenzela uMseleku abantwana, uthathelwe for ukwenza abantwana. Of which ke ngoku sana abantwana bona bayenzeka, siyababona nanku amahle kuthiwa usandoba nomntana, uLwandle naye sele naye umntana, uSne akamanga naye nomntana. Sentsho uba abantwana bakhona bayenziwa qha ndiyabona utata uMusa Mseleku ufuna abasuka straight kuye, not just abazukulwana. Kuthiwa hayibo this is so unfair, njani sana umntu adimande uba umntu makazale kodwa akakagqibi nokumlobola, akakayi nokuya even kowabo. uMakhwela ugqithwa ngamantombi olwandle, amantombi olwandle sana ayafatensetha emzumbe, yena ke bekhe kovelwa kowabo ocelwa kwabhatalwa loo lobola ibhatalwayo kunani uba anyathele emzumbe, waphela egeyithini. Ngoku utata uMusa Mseleku kodwa usaqhubekeka uthi ufuna uba aze nabantwana. Uhlala kowabo uMakhwela, besibonile usister wakhe kunye ne-family friend ke bethetha naye besithi heyi sana iyahlebisa ngoku le into, enzani akufanelekanga uba nilapha noMatt, fanele uba nipha uMatt, fanele uba ukowabo nawe ufanele uba usemzini wakho. But ke yena uMakhwela uya-understand umntu wakhe wemcacisela uba ayizuba lula le ndlela. So kwawufuneka ke anyamezele until amakhosikazi akhe athambe kule nto yoba kukho yena in the picture. Andiyazi ke babawuthamba nini na, because sibonile uMatt ngokutata uMusa Mseleku ebemazisa kubantwana bakhe bekunzima umangabe egqwasha umla bethe akafuni nto idibanisa uSamke naye okanye negazi lakhe. So kaloku ke ngoku uMatt lowa as much as eyi-sibling yabantwana bakaMangoba notata uMusa Mseleku, okusalayo ebethe uligazi likaMakhwela, so akafuna adibane nelakhe igazi. Ndathi yho kusekude engqinibeni. Nomakhumalo kwelakhe icala kuthiwa umpompa uMpilo ngongamfuni uBaby Matt, ngoba uMpilo uthe xenikwa umntana ngutatakhe wathi yena hayi uyagodola. Wathi utata uMusa Mseleku uyaphosisa uMpilo qha umbonile efowunelwa nabethetha nomamakhe, noba wathi umamakhe angamamkeli. Yho, abantu ke bathi hayi utata uMusa Mseleku ayikho le nto ayithethayo, uMpilo umdala akanode a-influencwe uba angafuni i-sibling yakhe. Anyways, khanike nitsho nithini na bethi nani ngale pressure ifakwa utata uMusa Mseleku efakela uMakhwela yoba makazale kodwa akakayi napha kwaMseleku. Mamgobhozi uyanibona kwividiyo elandelayo. Bye.